Omukoro gw'okutongoza okwombeka amaizi g'okwiterera ebihingwa gwaba omu kyaro kya Kashojwa omuri Rukaraba omu gomborora ya Mwizi okwayebemberwa abany'ishengyero ba Rwampara Julius Tusiime hamwe na Molly Asiimwe bakwataniise na minisiture y'amaizi n'obuhangwa hamwe na disiturikiti ya Rwampara. Water, this is water for production, yes, this is Ministry of Water. But there is no water for drinking, no water for washing clothes, no water for what in Mwizi. After this, can you think about another project? This one, this project, can you think about another project that will help the people of, of Mwizi? Twine ekizibu ky'amaizi. Purojekiti egi niyo y'okubanza y'okuheereza abantu kubaasa kushukirira ebihingwa na munonga ebi ebi barikweta seasonal crops nk'emondi, nk'enyaanya, nka cabbage ebi ebi orikusharuura okagaruka okatamu okasharuura okagaruka okatamu reero bikakora sente. Ezi zoona ni efforts za gavumenti kureeba ngu omuntu wa butoosha yaatunga akasente yaayeyongyera aha ntaasya y'eka. Nitu championinga eki tukweta agro-industrialization. Twaba nitugamba agro-industrialization, tikugira ngu twongyere na socio-economic empowerment omu maka gaanyu, nikimanyisa ngu nituteekwa kukora eki barikweta business unusual. Tituragume nitukora nk'oku tutwire nitukora, nituteekwa kukora tukuhinduraho. Kontrakiti egi ehairwe aba Nexus Green kandi n'ey'okukorwa nk'eky'okureeberaho aha bahingi abandi nabo abaraaganyirwemu ogundi murundi. Nsakananda ngu ebyaro byona bigire bita? Bitunge. Ababandize kukora verifications omurundi gw'okubanza baka verifyinga many homes kwonka omu ihanga ryona we have 687 sites. Komite ei baaronzire ku yaashutamire yaareeba sente ezi baine and the sites we have, sente z'okuheereza abantu boona ababaire baverifyingire from day one tizaamara. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni eki arikutushaba naagira ngu twongyere tukanyise aha musharuuro gwaitu ebi tuhingire. Waaba nooyenda kukanyisa n'okusharuura kingi, nooteekwa kuhindura aha bukoryo. Hati obukoryo obu obumwe ni nk'okureeta aga amaizi agaija mukaza kufuuhirira ebihingwa byanyu. Omu mwanya gwangye ogu ntwiremu kandi nikiza kubaheereza kuba purojekiti egi kwegumizamu ekagyenda omu maisho n'okuyamba abantu boona buri kyaro kyaitu kikatunguka kikagira ebyokurya kikeeza abantu boona bakaba gye. Purojekiti egi neija kumaraho miriyoni 650 kandi ekatandikwa mukuru w'eihanga omu mwaka gw'enkumibiri ikumi na mushanju n'ekigyendererwa ky'okuyamba ebyaro byona omu ihanga okutunga amaizi g'okwiterera n'okubutuura omutindo gw'ebyobuhingi hamwe n'entaasya y'abanya-Uganda. Omugandi, ebigombe bishatu bya Rotary Club bihaireyo obuhwezi aha ishomero rya Rwabutura Primary School omuri Sheema n'ekigyendererwa ky'okutungura eby'obwegyese omu mashomero ga UPE. Obuhwezi obu burimu purojekiti y'amaizi, ente za zero grazing, omwani hamwe n'ebitabo by'abeegi kushoma ebihairweyo ekigombe kya Rotary Club of Kampala South, Rotary Springs of Kampala hamwe na Rotary Club of Upper Kololo. Purojekiti egi ekakorwa aba Rotary, Rotary Club of Kampala South, Rotary Club of Kampala Springs, Rotary Club of Upper Kololo kwenda kureeta omutindo gw'okwegyesa abaana bakiri ahansi omu bibiina eby'ahansi kubeegyesa obuhingi, kubeegyesa omugasho gw'okuhinga ahi bakwiha abazaire baabo bakwiha inkamu ninga shi entaasya erikubaheereza school fees. Purezidenti wa Rotary Club of Kampala South, Paul Muhame agizire ngu bwanyima y'okufa kwa Aggrey Kankunda owaabaire ari Rotarian w'amaani, bakasharamu okukora ekintu eki baragume nibamwijukiraho. The hope was each and every one of you, our dear pupils, would learn the best practices when it comes to a banana plantation, when it comes to coffee, when it comes to mixed vegetables, and also rearing. Oine said the people on the left have had the privilege of going to school, finishing school, and being who they are. It is our responsibility as presidents, as Rotarians, to now give back to our communities, to the next generations. Bwanyima y'okutunga obuhwezi obu, ishomero rya Rwabutura Primary School rirugire omu Third Class Primary School ryaza omu First Class Primary Schools. Ebintu ebikorwa omu bantu nibitangaaza ahabw'okuba batureeteire projects, batureetera zero grazing, batureetera omwani, batuheereza amaizi, batuheereza n'emboga ebintu ebishemereire kuba nibikwata mostly aha baana. Ndi Aidan Bataringaya hamwe na Abraham Muganzi.